les Wallo fans, c'est Wally06 au rapport et aujourd'hui on se trouve pour une toute nouvelle vidéo. Aujourd'hui on se trouve pour un tout nouveau let's play sur Donkey Kong Country. Et oui, j'ai décidé de vouloir faire ce jeu. De base j'étais censé faire le deuxième épisode de Histoire de jouer, mais ma sauvegarde a tout été supprimée, alors j'ai décidé de laisser tomber le jeu pendant un petit moment et de le remplacer par ce jeu Donkey Kong Country. Et je sais très bien que je vais y jouer. Ah, j'ai pas besoin de vous présenter ce jeu. Une pure masterclass, tout ça, ouais, vous connaissez le jeu, nanana. J'y ai joué pas mal de fois, mais là je me suis dit pourquoi pas faire un let's play réellement comme une non commentary, sans phrases, tout ça. C'est juste pour vous présenter le jeu qu'on joue aujourd'hui sans et tout. Pour ça, le reste du temps, je ne vais pas vous déranger, nanana. Dans le jeu, il n'y aura pas d'autres moments où je vais parler comme j'ai pu faire dans la vidéo sur Cars. Et bah c'est ça, là je vous laisse pour le gameplay. Bonne vidéo.
Barnaby. Out there, full of shine and full of sparkle.